Oke teman-teman, kembali lagi bersama saya channel Lembang Ceper. Nah, dan kali ini saya bakalan mengecat shockbreaker depan Beat FE. Nah, sebelum kita mengecatnya, jangan lupa langkah yang pertama kita bersihkan dulu atau cuci menggunakan sabun Sunlight. Kita cuci sampai bersih. Oke, setelah itu telah kita cuci, terus kita amplas menggunakan amplas 500, dan selanjutnya kita menutupi bagian atasnya menggunakan solasi kertas supaya ini biar atasnya tidak terkena cat.
Oke, setelah tadi kita semprot rata silvernya, lalu kita keringkan dulu 30 menit atau 1 jam. Setelah itu kita lanjut lapis yang terakhir, yaitu proses finishing atau pengekliran menggunakan Sapporo Ultimate Clear Gloss C81. Seperti biasa, kita semprotkan tipis dulu. Nah teman-teman, dan ini hasil akhirnya. Jika teman-teman suka dengan video ini, jangan lupa untuk tombol subscribe dan jangan lupa untuk nyalakan juga loncengnya.